If I was your boyfriend, never let you go. Justin Bieber, das neue Album Believe in einer speziellen Schweizer Version. Jetzt erhältlich in Ihrer Weltbildfiliale oder auf weltbild.ch.